Yawng ngwipyaw shani rai u ga law, sara nu hpunau ni, wa jau gaw, ya ndai Diocesan Youth Commission kaw e magam gun nga ai, myit hkam jau, wa jau paw u ga lalu nga rai nngai, wa jau gaw sumhpawng sumhka lahpai kasha rai nngai, sumgaw mying gaw u ga ni rai ga ai. Ya nang kaw e galaw nga ai, ani ramma ni, Sara Ginwang Ting a ramma ningbaw ni a, nja jat hkum sut sharin hpawng Youth Leaders Conference hpe e woi-on nga ai lit hkam wa jau rai nngai. Myitkyina Sara Ginwang kaw e, jau ginwang 33 nga ga ai re ai. Ya hta de e, Tsang Yaw jau ginwang kaw nna, lawu hpawt de gaw, kata jau ginwang kaw na rai nna, rai nhtawm, sinna n-ga de gaw, Pangsau de e du ga ai re ai. Dai hta n-ga, Sagaing Dang ga e chyam ga lawm ai rai nga ai, Khanti du hkra, Sara Ginwang gaw grai kaba ai Sara Ginwang rai ga ai re. Ya ndai Youth Leaders Conference kaw e sa du shan lawm ai jau ginwang ni gaw yawng rai jang, 31 rai ga ai re. Khanti hte e Seng Tawng Sikmu jau ginwang lahkawng sha n lu lawm ai re ai. Shan lawm ai ramma ningbaw ni yawng, 460 jan 80 rai nhtawm, ndai kaw e ap nawng tawn nga ai ramma ni gaw, 150 jan rai ga ai re. Dai hta e, rung kaw e garum ai, nang kaw e sound system kaw e garum ai, sharam grup kaw e garum nga ai ndai myit su salang ni, ramma ni yawng jang gaw, 100 hkawt rai ga ai re. Myitkyina sasana hta e, anhte ramma ni, lai wa sai shaning, 2016 ning hta e hpang jahtum galaw lai wa sai rai nga ai. Masum lang ngu nna Youth Congress ngu de hpang, masat amyu myu a majaw, anhte ramma ni mahkawng na matu n mai byin ga ai re. Ndai pan kaw e ramma ni, grau nna makam masham, tinang a myit masa, shinggyim bunglam hta e, anhte ni gaw gawng kya ai hte, sharin hkaja la lam hpe e, anhte ni gaw n lu galaw ga ai re. Ya majaw ni hku na, ndai Youth Leaders Conference hpe e galaw wa ai, Madung Pandung ngu na anhte a yaw salam kaba gaw, ramma ni yawng, sharam kaw e jawm pawng let, jau ginwang shagu ramma ni, hkrum tsup rai nna, za chye chyap kanawn masum lam, grau na gaw tinang a myit masa lam ni, ningbaw ningla hpaji ni hpe e kalang bai ban sharin hkaja na matu yaw sa ga ai re. Dai gaw e, tinang a wenyi lam, makam masham lam ni hpe mung hpawn rai nna sharin la nhtawm, ramma ni, ramma ningbaw ni, tinang a jau ginwang hta e nang kaw e lu la ai makam masham, machye machyang, myit masa lam ni mahkra hpe e la wa nhtawm, jau ginwang kata hta e akyu shawn na matu, grau nna gaw tinang nga ai uhpung hpawng hta e masha kaja tai wa nhtawm, nhtoi hte e jum tai lu ai ramma ningbaw ni byin wa na matu yaw sa ga ai re. Majan na majaw, lam amyu myu a majaw, anhte ni ya masha sasana kaw e, namhpa malu masha, pyaw hpa lam ni, lam amyu myu hta hkrit sum nga ramma ni grai nga ga ai re ai. Nang gaw ramma ni dai shara de e n du u ga, ramma ni n hkru n kaja ai lam de e n du u ga, tinang a hkum hpe tinang woi awn let, tinang nga ai uhpung hpawng hpe e, kaja lam de e woi awn sa lu na matu yaw sada let, ndai Youth Leaders Conference hpe e galaw sa wa lam rai ga ai re ai. Ndai Youth Leaders Conference hta e, anhte ni machye machyang ni hpe e sharin hkaja hta n-ga, ya du na, ndai 2026 kaw nna 2029 du hkra, Sara Ginwang amu gun komiti nnan ni hpe mung lata sa wa na ga ai. Ndai Youth Leaders Conference hta e lu lawm ai ramma ni hpe majaw, nhtoi ga tsun mayu gaw, masa lam amyu myu a majaw, mayak amyu myu a majaw, n lu lawm ai rai timung, tinang a makam masham hta e da ting let, shagu shaja nhtawm, tinang a prat hpe e manu shadan let, kaja hte n kaja hpe e ginhka rai nna, kaja hpe e lata la rai nna, tinang nga ai uhpung uhpawng, tinang a dum nta mare buga jau ginwang hta e, kaja ai masha, akyu pru ai masha, masha ni hpe nhtoi jaw lu ai masha, tai lu u ga, tai lu hkra shakut ga, ngu na jau hku nna, n-gun jaw, nhtet ga tsun dat mayu ai. Matut na, ndai kaw e shang lawm nga ai ramma ni, tinang jau ginwang kaw e du wa dan hta e, ya ndai kaw e tinang sharin la sai, tinang mu la sai, na la sai, hkaja la sai, machye machyang, makam masham, ndai hpaji ni hpe e, tatut hta e, masha ni hpe woi awn lu ai, tinang hkum hpe e woi awn lu nhtawm, makau grup yin hpe e akyu pru ai, akyu jaw lu ai ramma ni, ramma ningbaw ni, tai lu hkra shakut ga, ngu na mung jau hku nna, ndai kaw na, nhtet ga tsun dat mayu re, n-gun jaw dat ga tsun dat mayu re ai. Ndai Youth Leaders Conference hpe e galaw na matu hkyen wa dan kaw na, shani shana, machye machyang shaw let, n-gun atsam shaw let, tinang a lu ai ahkying ten mahkra hpe e jaw let ap nawng ya nga rai nga ai. Ya ni nau nna ten hta e, ndai magam hpe e ap ya na rai nga ai, DYC komiti ni hpe mung grai chyeju dum ga ai re. Ndai komiti ni, i, Raman ningbaw Myu Aung Mai, amu madu Teresa Hkawam Dre Pan, ningtau ningbaw Jan Nan Tawng hte e hpawn rai na, ndai jahpan jum, bawk seng, banda hting la, aring la, na she e sound system gaw grum ra nga rai nga ai, San La Awng, ndai anhte ni mare mali manga sha ai ga re, ndai mare mali manga a shagu shada ai shani shana, shagu shada hte e, ndai magam bungli hpe e galaw lu re ai majaw, grau na ndai komiti hpe mung, aja hku nna, grai chyalu nga ga ai re ai, nanhte a shakut ai lam a majaw, byin wa re ai majaw, nanhte ni grai byin sai re. Madu na mung, nanhte a shawng lam maga hta e, hkawm sa na, gumlam magam ni mahkra hta e Karai Kasang bau sin makawp ya u ga, lam wa ya u ga, nga jau hku nna, akyu hpyi ya lu dat nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai Youth Leaders Conference hta e grum la sai, lam myu myu hkra grum la sai, chyeju madu ni grau nna gaw ndai hpe ahkaw ahkang jaw let, galoi mu lam matsun ya ai wa sara daw hte hpawn rai na, wa jau kaba ni, hpaji jaw akyu hpyi ja gumhpraw lam amyu myu hte grum ya nga ai, mama ni, tara hkaw sara sarama ni, hpung masha ni, alu madu ni, yawng hpe mung myit masin krawng ta kaw nna chyeju dum dik sai re ai. Ndai Youth Leaders Conference hta e n mu lu ai, grau na tinang n mu mada ai jut shara hku nna, tinang a n-gun atsam hte, tinang a machye machyang hte, tinang a akyu hpyi nsen hte grum la sai, chyeju madu ni langai hpra a ntsa e mung, grai chyeju dum ga ai re, Karai Kasang mung grau nna shaman ya u ga. Grau nna gaw, ndai Youth Leaders Conference hta e, ndai byin lu na matu hparing hpe e anhte ni gaw, ndai Chyu Yu ngu na hpe e, anhte ni galaw wa ten hta e, nnan kaw nna myit ma galu rai nna grum la sai, Sarama Monica Kai Seng, ngu nna she e, ndai rum bungli n-ga tsun shagu hta e, grum hpyi dat shagu hta e, hkrawn hkran nna grum la sai, Kali Senta kaw na sara sarama ni, laika 3000 ya tup hta e, jan ja e kahtet kamawt kaw e, n-gun ma alu tinang a chye machye machyang mahkra hpe e jaw let sharin ya sai, wa jau ni, doctors ni, sara sara num ni mahkra hpe mung, ndang tsun hkra, chyeju dum dik ai, ngu nna, ndai kaw na, chyeju dum ga hpe e tsun dat mayu ga ai re. Anhte ramma ni hku nna, akyu hpyi ya na ga ai, Karai Kasang mung matut nna bau sin makawp maga, lam woi ya u ga. Ndai Youth Leaders Conference nnan hpang wa ai, wa kyem kaw na, ya ngut wa aten du hkra, i, sakawk kaw e, mu mu mai mai, anhte ramma ni, nang n-gup hte htup hkrak nna n-gun ma alu, i, sha lu na mu mai tsu ya ai, chyeju madu, nu num hpung ni hpe mung grai chyeju dum nga ga ai re. Shinglam la ya ai la hpung ni, i, mashana, jau kungwang na la hpung hte, Eden jau kungwang na la hpung ni, grau na ndai hpe ahkaw ahkang jaw ya i, ndai wang ning hpe e lang na matu ahkaw ahkang jaw ya ai, ndai Eden Social Pastoral College kaw director rai nga ai, wa jau, Bana Tashi Tangji hte hpawn nna, nang gaw e rim hkam nga ai mama ni, sara sarama ni yawng hpe mung, anhte ramma ni hku nna, grai chyeju dum ai hpe e tsun dat lu ga ai re ai. Ndai byin tai wa hkra, n mu lu ai kaw na grum la sai, Standing Committee kaw lawm ai, laban launa ni, kanu kawa ni, anhte hpe ramma ni hpe e, tsawra let, hpyi shagu, i, agrum hpyi shagu, galoi mung, e n nga sha, mai sa shakut ya na, i, shakut ga nga nna, n-gun ma lu ramma ni hpe e grum la sai, alu madu ni, Standing Committee ni, lam myu myu hkawng hkran mahkra hpe mung, ndang tsun hkra, chyeju dum lam hpe e, ndai kaw na, masat masa galaw let, chyeju dum nga ga ai re, Karai Kasang grau nna shaman ya u ga. Shiga mying gaw Julia Jaring nga re ai, htinggaw mying gaw Sakhu rai nna, amyu gaw Makawng nga tsang re law. Ndai sharin hpawng hta ga hku hkam sha i nga yang gaw, tinang n chye ai n na yu ni grai lu na la ai, ngu tinang sara sarama ni ma myit galu galang hte sharin ya majaw, grai law hka chye na. Manaw manang grai law hka lu hkrum tsup lu majaw grai pyaw ai, ngu tinang masha manang langai mi na kaja ai lam ni langai ngai hpe lu la ai. Sharin hpang grai lawm ai, grai law ai kaw na li, tsarap kaw na hpe grai lu matsing la, hpa baw di nga yang gaw, galoi ma anhte pawng tin sat san ye kaw gaw, galoi ma smai i, ndai apyung hte galoi ma nga ra ai, ram ma, ningbaw langai tai na matu gaw, galoi ma apyung hte tsun shaga lam hta ma, hkawm sa lam hta ma, apyung hte galoi ma hkawm sa ra nga hpe grau na chye na la lu ai. Ndai ramma hpawng kaw na, ramma woi awn ai ramma komiti ni hpe gaw, ahting di chya mu ni grai nga ai, ngu tinang, a kawng sung grai kaja hka lu woi awn ai, ngu hpe mu mada. Shaning shagu ndai zawn ramma hpawng hpe layi, grai na yang she kalang n re sha, shaning shagu kalang kalang galaw shangun mayu ai. Ya ndai gaw sharin la lu ni hpe le, tinang gaw atsawm matsing da sai re majaw, jau ginwang de wa tina, tinang na ramma, ndai gaw n lu sa lu ai ramma ni hpe shaga tina, matsing da daram bai garan jaw na, ngu tina, hpang nga yang gaw, n sa yu ai ni hpe ma woi sa na. Ya ngai hkrai kaw na hpa baw tsun na i nga yang gaw, kanu kawa ni hpe shawng tsun mayu i, kanu kawa ni gaw anhte ramma ni, ramma hpawng ni dai hku sa na nga yang rau n shangun ai i, grai machyi ai, tinang na kasha na ahkying aten ni hpe majoi shama kaw na grai tsang ya, dai majaw, aten shama ai n re ai, ramma hpawng sa ai ngu gaw i, hpaji lam ni ma grai chye la, tinang n mu yu ni ma grai lu mu la ai, dai majaw, ramma hpawng sa ai lam hta kanu kawa ni grau na sa shangun ya marit ngu na tsun mayu ai, ngu na ramma ni hpe ma, grai hkrit n ra i, n hkrit ai sha, sa shangun ai, sa u nga shaloi gaw lawan sa ga, ngu ma tsun mayu ai, ngai n byin mai, n byin mai nga hpe sha n mai tsun ai. Namhpam hte seng na, namhpam hte seng na gaw, ya na ramma ni gaw i, ndai la ni hpe shawng tsun ai ya, la ni nga yang gaw, ndai salik ni, tsa ni i, n lu lu na grai hkrit ai, ramma hpawng sa nga yang gaw, dai hku n lu lu na, dai ni hpe gam shangun na grai tsang ai li e, dai hpe kachyi, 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 shayawm di na ramma hpawng hkan sa ga, ngu na tsun mayu ai. Yawng ngwi pyaw shani re u ga, ngai gaw Pansau jau ginwang kaw na sa wa rit. Ngai gaw Naga amyu masha re ai majaw, Jinghpaw ga nau n chye tsun ai. Dai majaw, mying hka hku sha tsun na re. ဟုတ်ကဲ့ပါ၊ ကျွန်တော်ကတော့ ပန်ဆောင်ကျောင်းထိုင်ဘုန်းတော်ကြီးတစ်ပါးနဲ့ လာရောက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ ပီတာမောင်ရန်အောင်ဖြစ်ပါတယ်။ သင်တန်းပါဝင်ရတဲ့ ခံစားချက်ကတော့ ကျွန်တော်အရမ်းပျော်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုမျိုး Youth Leader Conference မှာ တက်ရခြင်းကြောင့် ကျွန်တော်တို့ စိတ်ဓာတ်တွေ ပိုပြီးတော့ တက်ကြွလာပါတယ်လို့။ ဟုတ်၊ တခြား ဒီ parish နဲ့ တွေ့ရတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် အရမ်းကိုမှ ပျော်ပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီ ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့ ဒီ ဘုန်းတော်ကြီးတစ်ပါးမှာ လုပ်နေတဲ့ ဒီ activity တွေနဲ့ ကျန်တဲ့ parish မှာ လုပ်နေတဲ့ ဒီ activity တွေကို ကျွန်တော်တို့ သိခွင့်ရတယ်ပေါ့လေနော်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီ ကျွန်တော်တို့ သင်ထားတဲ့ ဒီ subject တွေကတော့ အကုန်လုံး ကောင်းပါတယ်ပေါ့လေနော်။ ဒါမဲ့လည်း ကျွန်တော်အနေဖြင့် အကောင်းဆုံး ကျွန်တော်အနေဖြင့် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ နှစ်သက်ဆုံး ပြောပါဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီ ဆရာမ Monica သင်ပြတဲ့ ဒီ communication ဆိုတာကို ကျွန်တော်အနေဖြင့် သဘော အနှစ်သက်ဆုံး ဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီလမ်းခရီးကတော့ ကြမ်းတာပေါ့လေနော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ပန်ဆောင်ဒေသဆိုတာ ဒီ အိန္ဒိယနယ်စပ် ဖြစ်သွားပြီပေါ့လေနော်။ အရမ်းကိုမှ ဒီမြစ်ကြီးနားရောက်ဖို့ဆိုရင် ဒီ 2 ရက်ခရီး လာရတာပေါ့လေနော်။ လမ်းတွေကလည်း အင်မတန်မှ ကြမ်းတာ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ လာတဲ့အချိန်မှာလည်း ဒီကားတွေ ပျက်စီးမှုတွေလည်း ရှိခဲ့ပါတယ်ပေါ့လေနော်။ ဒီ ကျိုးပေါက်တာ အဲ့လိုမျိုး ရှိခဲ့ပါတယ်လို့။ လမ်းခရီးကတော့ အင်မတန်မှ ကြမ်းတမ်းတာ ဟုတ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ သင်ကြားပေးတဲ့ ဒီ class လေးပေါ့နော်၊ တစ်ခုချင်းစီ အရမ်းကောင်းတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ မိမိရဲ့ ဘုန်းတော်ကြီးတစ်ပါးမှာ ရောက်ရှိသွားရင်လည်း ကျွန်တော်တို့အနေဖြင့် ပြန်ပြီးတော့ share ဖို့ပေါ့လေနော်၊ ဒီလူငယ်တွေဆိုရင်လည်း ပြန်ပြီးတော့ share ပေးနိုင်အောင်လည်း ကျွန်တော်အနေဖြင့် ကြိုးစားပါမယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Yawng hpe chyeju kaba sai. Yawng ngwi pyaw shani rai u ga, ngai gaw Shawmyan Jawng Ginwang kaw na sa wa ai re ai. Ngai na mying gaw Rita Zimyu re ai. Ndai sharin hpawng hpe shawng nawn ai majaw ngai grai kabu ai, grai ma hpaji ni law law lu ai. Shawng nnan hku woi awn ai ramma komiti ni hpe gaw grai chyeju kaba ai. Hpang de mung ndai zawn sharin hpawng hpe law law galaw ya na matu myit mada ai. Ngai na Jawng Ginwang kaw du yang, shawng na hta e grau na shakut wa na, n sa lung ai ramma ni hpe gaw sa lung yu u, hpaji grai lu ai hpe tsun yu ai. Ya, n lu sa lung ai ramma ni mung, sa lung ai ramma ni mung, anhte ramma ni arau shakut sa ga ngu n-gun jaw mayu ai. Anhte ramma ni e တိုးတက်လာဖို့ပေါ့နော်၊ လူငယ်တွေအကုန်လုံး အတူတူ ကြိုးစားကြရအောင်။ မိမိကိုယ်ကိုသော်လည်းကောင်း၊ အများကိုသော်လည်းကောင်း ဦးဆောင်နိုင်တဲ့ လူငယ်တွေဖြစ်ဖို့အတွက် ငါတို့ မုံကနဂျုံ၊ မုံကနအန်ထွဲ ဖြစ်ဖို့အတွက် အတူတူ ကြိုးစားကြရအောင်ပေါ့နော်။ အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Yawng hpe grai chyeju kaba ai.